Mama na, go. Rix. Hi, Car. Message. Ako di ako nag-yun. Ito yung alphabetical order. Inalaang. Hi, Car. Happy birthday. Pagkatan ako. Describe Teresa in one word. Carissa, in one word, means... Lobat na. Jolly. B. Betay, Jolly. Kay gawa mo ni Jollibee. Tay, happy birthday, Car. Thanks for the friendship and God bless. Raymond. Ano mo yun? Chinese Kusgi. Hindi ka madunggan. Hi, Car. Happy birthday and many more boinkies to come. Mora to siya. May labot Elaine. Lor. Ano naman jacket? Ano na siya, oh? Hi, Car. Cousin. Wala ko. Pero sa'yo, pag na-zoom in. Oh, sige, go. Uy, nag-shoot naman siya. Close up ako now. Kanisa ID ba? Hindi maklaro. Hindi, pag-yaw-yaw na. Mga po ko na wine. Tanawa ka, oh. Awa. Tanawa ko pinito, oh. Juan, describe you in one word. Cousin. Happy birthday. Kawan ni taglami. Sa Elaine na lang, God. Hindi ako gananan luta. Ayaw sa. O, baka ready. Isa man. Oh, Gladys. Wala mo kayo makasulti. Huwag siya masulti, oh. Sige na, Vita. Sige na. Sila dito, para malawari. Ga. What na biya? Wait. Dalakoy. Happy 90th birthday. Many more birthdays to come. Ano? Hindi pa bisa lang. Before I can describe Carissa, Mo, atras ito. Atras. Car, dahil na ni mo eh, ganihan mo ka, nahatag. Go! Batasan. Grabe pag yun. Car, kanina ako. Daghan kayo ni Wong. Sari na yung nakaon. Nagkita mo nakaon. Ako wala ko yung nakaon. Ako, hindi nakaon. Hoy, aswang! Sige na, si Elaine. Elaine, pag-senting. Wala rin ni mga tagi. Sige, Elaine. Pwede. Gano'n ako magbisaya. Sige, go. Ay, Carl. Carl! Take two. Bisaya ba yan? Kanang, Explain ko lang kanang. happy birthday nga. Kanang, dagang birthday nga. Nga maabot. Maabot ni mo. Kanang, pinanggati ka. Elaine, mura ka newscaster. Nga ayaw. For one word that describes Mana? Oh. Friend. Yeah, that's all. Thank you, Val. Sige, tanan-tanay na. Happy birthday. Happy birthday, Carl. Si Carlo pa man. Cousin. Salamat sa tissue. Salamat sa tissue. More. Lore last. Ayun lang, Mana?